Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон у, нӕ рухс фидӕныл нын хорзырдӕм чи ахады, уыдонӕн. Ахуыргӕнӕг нӕ алкӕй цардмӕ дӕр цы ӕвӕрӕн бахӕссы, уымӕн аккаг аргъ скӕнын зын у. Ӕмӕ кӕд ныртӕккӕйы рӕстӕг цард бирӕ ивддзинӕдтӕ ййафы ӕмӕ бирӕ хъуыддӕгтӕм адӕм ӕндӕр цӕстӕй кӕсын райдыдтой, уӕддӕр ахуыргӕнӕджы дӕсныйад хъӕугӕ, ахадгӕ ӕмӕ вазыгджын кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ахуырадӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдон абон алырдыгӕй дӕр хъусынц зӕрдиаг арфӕйы ныхӕстӕ. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр бӕрӕгбон арфӕтимӕ батагъд кодта Огъуаты Галинӕмӕ. Фӕндзай азмӕ йын скъола ссис дыккаг нӕ, фӕлӕ фыццаг хӕдзар. Уымӕ гӕсгӕ Огъуаты Галинӕ куыддӕр йӕ дуарӕй ӕрбакъахдзӕф кодта, афтӕ йӕ зӕрдӕ бауынгӕг. Йӕ азтӕн сӕ фылдӕр ам арвыста. Йӕ куыст ӕнцон нӕ уыд, зындзинӕдтӕ ӕвзӕрста, Фӕлӕ йын удӕнцой дӕр хаста. Рӕстӕг рацыд. Уымӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн ӕппӕт уыцы мысинӕгтӕ ӕвдадзы хос сты, хӕссынц ын стыр ӕхсызгондзинад. Кӕддӕр Галинӕ хӕрзӕрыгонӕй рабалц кодта Краснодарӕй Дзӕуджыхъӕумӕ, ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ – уӕлдӕр ахуырад райсын. Хъысмӕт афтӕ рауад, ӕмӕ райдыдта ахуыр кӕнын педагогон хайады. Райста филологон ӕмӕ физкультурӕйы ахуыргӕнӕджы дӕсныйӕдтӕ. Бирӕ азты дӕргъы куыста куыд уырыссаг ӕвзаджы, афтӕ физкультурӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Моя дочь, когда вот так собирается, гости, кто она... Уазджытӕ нӕм куы рбацӕуынц, уӕд мӕ чызг фӕзӕгъы, мӕ мад амондджын адӕймаг у, уымӕн ӕмӕ йын уыд уарзон куыст. Сывӕллӕттимӕ ахастдзинӕдтӕ иухуызон нӕ вӕййынц, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр дзы хъӕуы фӕндаг ссарын. Огъуаты Галинӕ пенсимӕ фараст азы размӕ рацыд, йӕ цардӕмбал дӕр ахуыргӕнӕг у. Уымӕ гӕсгӕ сӕ дыууӕ чызджы дӕр сӕ ныййарджыты кӕй бафӕзмыдтой, уый дӕр диссаг никӕмӕ фӕкаст. Фараст азмӕ сылгоймаг бафиппайдта, ӕгӕрон уарзтӕй кӕй уарзы йӕ дӕсныйад ӕмӕ ныр дӕр ма зӕрдиагӕй сывӕллӕттӕн зонд кӕй амонид. Уал азмӕ йын ацы дӕсныйад куыстӕй уӕлдай сси йӕ царды арф уидӕгтӕ чи суагъта ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы уӕлдай бынат чи ӕрцахста, ахӕм архайд. Уӕдӕ ӕцӕг ӕмӕ хорз ахуыргӕнӕг суӕвынӕн дӕр бирӕ нӕ хъӕуы, сӕйраг у сывӕллӕтты уарзын. Сывӕллӕттимӕ дӕ куыст куы нӕ уарзай, уӕд скъолайы иувӕрсты цӕуын хъӕуы. Ӕз алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг истон, ӕндӕр та куыд? Сывӕллӕттимӕ хъуамӕ зӕрдӕхӕлар уай. Ахуыргӕнӕгӕн стыр циндзинад фӕхӕссы йе скъоладзаутӕн цы зонындзинӕдтӕ ратты, уыдон сӕ царды куы бахъӕуынц, уӕд. Уӕлдай ӕхсызгон та йын вӕййы йӕ ахуырдзаутӕй фидӕны исчи йӕхицӕн ахуыргӕнӕджы дӕсныйад куы равзары, уый. Уыцы амондӕй дӕр Огъуаты Галинӕ хайджын у. Йӕ ахуырдзаутӕй бирӕты ныр сӕрбӕрзондӕй хоны ме мкусӕг. Уыцы хъуыддаг ын йӕ ныфсыл ныфс бафтыдта ӕмӕ сын дарддӕр дӕр ӕнӕвгъауӕй куыд хистӕр, афтӕ йӕ фӕлтӕрдзинады сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕны. Ацы аз Огъуаты Галинӕйы банымадтой хуыздӕр зондамонӕгыл. Ахуыр кодтон Галинӕ Антоновнӕмӕ. Университеты ӕртыккӕгӕм курсы куы ахуыр кодтон, уӕд ӕрбацыдтӕн скъоламӕ кусынмӕ. Тынг зӕрдӕхӕлар адӕймаг у. Йӕ уыцы миниуӕг ирдӕй фӕзынд сывӕллӕттимӕ ӕмӕ йын иннӕ ахуыргӕнджытимӕ цы ахастдзинӕдтӕ уыд, уым. А-фӕстаг азты ахуырады бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд. Ивынц домӕнтӕ ӕмӕ методикӕтӕ. Ныр ахуыргӕнӕг ӕнӕмӕнг хъуамӕ рӕстӕгимӕ ӕмкъахдзӕф кӕна, ома пайда кӕна интерактивон фӕрӕзтӕй, урокты рӕстӕг нырыккон технологитӕй пайда кӕнын зона. Афтӕ скъоладзауты уӕлдай тынгдӕр сцымыдис кӕнӕн ис. Урок арӕх арӕзт цӕуы хъазты хуызы, хъуамӕ уой цымыдисаг. Уый канд ирон ӕмӕ англисаг ӕвзаджы урокты нӕ, ахуыргӕнджыты дӕр ахӕм хуызы цӕттӕ кӕнӕм. Бирӕ азты дӕргъы нӕ республикӕйы ахуыргӕнӕджы дӕсныйад райсын бирӕтӕм кадджын нал каст, уӕдӕ дзы мызд дӕр бирӕ нӕ фидынц, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ныр педагогон институты кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсивӕд ацы хъуыддагмӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсынц. Скъолаты рауагъдонтӕ ӕхсызгондӕрӕй ӕвзарынц ацы дӕсныйад. Фидӕны ахуыргӕнджыты бӕрц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Арӕхдӕр ӕвзарынц скъолайы агъоммӕ сывӕллӕтты чи цӕттӕ кӕны ӕмӕ райдиан кълӕсты чи ахуыр кӕны, ахӕм педагогты дӕсныйӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма арӕх равзарынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттимӕ куыст, стӕй инклюзивон ахуырад. Молодежь, выпускники школ начинают разворачиваться. Скъолаты рауагъдонтӕ ацы дӕсныйадмӕ се ргом здахын райдыдтой. Ссис сын уарзон. Уый бирӕ цӕмӕйдӕрты аразгӕ у, зӕгъӕм, паддзахады социалон политикӕйӕ. Ӕмӕ кӕд зындзинӕдтӕ ӕвзарынц, уӕддӕр адӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕуынц скъоламӕ кусынмӕ, ивынц паддзахадон домӕнтӕ. Ӕнӕивгӕйӕ баззад ӕрмӕстдӕр иу домӕн – хъуамӕ ӕнӕмӕнг уарзай сывӕллӕтты. Гӕззаты Зӕринӕ, Тинатин Музашвили, Гӕззаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.